La lettre, Léo Ferré. Ton ombre est là, sur ma table. Je ne saurais te dire comment le soleil factice des lampes s'en arrange. Je sais que tu es là et que tu ne m'as jamais quitté, jamais. Je t'ai dans moi au profond, dans le sang, et tu cours dans mes veines, tu passes dans mon cœur et tu te purifies dans mes poumons. Je t'ai, je te bois, je te vis, je t'envulve, et c'est bien. Je t'apporte ce soir mon enfant de longtemps, celui que je me suis fait tout seul, qui me ressemble et qui te ressemble, qui sort de ton ventre qui est dans ma tête. Tu es la sœur, la fille, la compagne. Et la poule de ce Dieu tout brûlant qui éclaire nos nuits depuis que nous faisons nos nuits. Je t'aime. Je t'aime. Il me semble qu'on m'a tiré de toi et qu'on t'a sorti de moi. Quand tu parles, je m'enchante. Quand je chante, je te parle. Nous venons d'ailleurs tous les deux, personne ne le sait. Quand je mourrai, tu ne pourras plus vivre que dans l'alarme. Tu n'auras plus un moment à toi. Tu seras mienne. Par-delà le chemin qui nous séparera. Et je t'appellerai. Et tu viendras. Si tu mourrais, tu m'appellerais. Je suis la vie pour toi. Et la peine, et la joie, et la mort. Je meurs dans toi. Et nos morts rassemblés feront une nouvelle vie unique, comme si deux étoiles se rencontraient, comme si elles devaient le faire de toute éternité, comme si elles se collaient pour jouir à jamais. Ce que tu fais, c'est bien, puisque tu m'aimes. Ce que je fais, c'est bien, puisque je t'aime. À ce jour. À 7 heures, à toujours.